Meine Damen und Herren, willkommen zu dieser Veranstaltung Feministische Entwicklungspolitik in Lateinamerika und der Karibik im Rahmen der Lateinamerika- und Karibikwoche bei unserem Gastgeber, dem Bundesministerium für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung. Danke, dass Sie uns heute hier eingeladen haben. Mein Name ist Ophelia Harms und ich freue mich, Sie in dieser Veranstaltung begleiten zu können. Wir streamen auch in die ganze Welt, deswegen begrüße ich die Leute, die uns zugeschaltet sind. Bienvenidas y bienvenidos a todos los que nos acompañan desde América Latina. Feministische Entwicklungspolitik. Dieser Begriff war vielen Bürgerinnen und Bürgern in Deutschland bis vor wenigen Monaten als Idee noch relativ unbekannt. Nach Monaten interessanter Debatten auf der Suche nach neuen, zeitgemäßeren politischen Konzepten in Zeiten großer internationalen Krisen gab die Bundesregierung am vergangenen 1. März die Leitlinien für eine feministische Außen- und Entwicklungspolitik bekannt. Damit schließt sich Deutschland einer Reihe von Ländern an, die in den letzten Jahren sowohl in Europa und Nordamerika als auch in Lateinamerika und der Karibik eine feministische Außen- und Entwicklungspolitik geprägt haben. Aber was genau macht eine feministische Entwicklungspolitik aus? Was kann man mit ihr erreichen? Und wie kann Deutschland die Kooperation mit seinen Partnern in Lateinamerika unter diesen Bedingungen verbessern? Das werden wir heute mit 2 Expertinnen hier besprechen. Die Bundesministerin für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung, Svenja Schulze, und Frau Ana Güemes, die Direktorin der Abteilung für Genderangelegenheiten der UN Economic Commission for Latin America and the Caribbean. Herzlich willkommen. Und nun bitte ich Frau Svenja Schulze, die Begrüßungsworte für Sie zu übernehmen. Ganz herzlichen Dank. Liebe Gäste, Marielle Franco war bis 2018 Stadträtin von Rio de Janeiro. Dann wurde sie auf offener Straße erschossen. Warum? Weil sie als schwarze, bisexuelle Frau aus einer Favela gleich 4 gesellschaftliche Gruppen repräsentierte, die in den patriarchalen Strukturen vieler Länder weltweit keine Stimme haben sollten. Und weil sie dennoch ihre Stimme erhob und sich damit unermüdlich für die Menschenrechte von Frauen und Minderheiten einsetzte. Weil sie keine Angst davor hatte, bestehende Machtstrukturen zu hinterfragen und aktiv zu werden. Marielle war mutig und mächtig und sie ist eine von vielen Frauen in Lateinamerika und der Karibik, die für ihren Mut mit ihrem Leben bezahlt haben, aber auch eine von vielen Vorkämpferinnen für gesellschaftliche Gerechtigkeit, deren politisches Vermächtnis nicht nur weiter lebt, sondern weiter wächst. Und auch wenn viele dieser Vorkämpferinnen zumindest in der europäischen Geschichtsschreibung keine Rolle gespielt haben, sind sie kein modernes Phänomen. Es gibt sie seit Jahrhunderten. Da war Gayla Ceda, die 1979 die erste weibliche Präsidentin Boliviens wurde, der als Kind das Weinen verboten wurde und die sich jahrelang als alleinerziehende Mutter durchschlug. Da war Violeta de Barrios de Chamorro, die in Nicaragua in den 90er Jahren gleichzeitig Präsidentin und Verteidigungsministerin war und sich stets als Mutter der Nation fühlte. Oder auch Mercedes Sosa, die in ihren Liedern von sozialer Gerechtigkeit sang und deren Opernauftritt 1982 in Buenos Aires als das Schlüsselereignis für die politische Erneuerung Argentiniens galt. Auch diese Frauen waren oder sind mutig und mächtig und sie haben dazu beigetragen, ihre Länder sicherer, gerechter und erfolgreicher zu machen. Und das zeigt, wenn Frauen gleichgestellt sind, dann sind Gesellschaften stärker. Und genau das ist es, was insbesondere in Lateinamerika und der Karibik über den weiteren Fortschritt entscheiden wird. Die Hälfte der Frauen auf dem Kontinent hat derzeit keine Arbeit mit festem Einkommen, sondern ist abhängig von staatlichen Leistungen oder dem Geld ihrer Ehemänner. Es gibt ganze Regionen, wo vor allen Dingen indigene Mädchen und Frauen geschlechterbasierter Gewalt ausgesetzt sind und in denen die Täter nicht strafverfolgt werden. Auf der Münchner Sicherheitskonferenz berichtete die kolumbianische Vizepräsidentin Francia Márquez, dass Frauen kaum oder gar nicht an Friedensverhandlungen beteiligt werden und das, obwohl sie nachweislich zu erfolgreicheren und länger anhaltenden Friedensvereinbarungen beitragen. Damit Frauen in Lateinamerika, der Karibik und weltweit mutig und mächtig handeln können,
müssen Akteurinnen und Akteure der Entwicklungszusammenarbeit strukturelle Ursachen für Ungleichheiten angehen. Und das ist das Ziel meiner feministischen Entwicklungspolitik. Damit Frauen ihr Leben aktiv und frei gestalten können, brauchen sie die 3 R. Rechte, zum Beispiel, um frei über ihren Körper zu entscheiden, Land zu besitzen oder gegen Gesetzesverstöße ihr Recht einzuklagen. Ressourcen, egal ob Bildung oder Kredite, um ihr eigenes Unternehmen hochzuziehen. Und Frauen müssen repräsentiert sein, also die Möglichkeit haben, ihrer Stimme Gehör zu verleihen und um Unterstützung zu werben. Heute diskutieren wir darüber, wie Frauen in Mittel- und Südamerika sowie der Karibik diese 3 Rs, Rechte, Ressourcen und Repräsentanz, erreichen. Es erfordert Mut, jahrhundertelang gewachsene und verkrustete Strukturen aufzubrechen. Und gleichzeitig ist es für mich eine Selbstverständlichkeit, dass die Hälfte der Gesellschaft auch Anspruch auf die Hälfte der politischen und wirtschaftlichen Macht erhebt. Wenn wir das schaffen, wäre Marielle Franco stolz auf uns. Vielen Dank, Frau Bundesministerin, für diese sehr schönen Beispiele aus der Region. Ich würde jetzt Frau Ana Güemes bitten, uns auch hier auf dem Podium zu begleiten. Ministra Bella Schulz, colegas digamos, en materia de cooperación económica del Ministerio y Desarrollo de Alemania, de la GIZ, de la CEPAL, amigos y amigas que nos estáis acompañando en esta conversación, una conversación que es muy nueva, que es muy promisoria, que nos llena de esperanza, además, que es este debate que inició Suecia hace 9 años y que ahora convoca a 12 países en el mundo, 4 de ellos en la región, para hablar de cooperación y desarrollo feminista. En América Latina, ministra, decimos que el futuro será verde y feminista o no será. Esta es una respuesta cada vez más clara y más decisoria a la crisis en cascada que estamos viviendo en nuestro continente, y nuestro secretario ejecutivo de la CEPAL ha señalado que necesitamos soluciones audaces y valientes. Y hoy día vamos a hablar de estas soluciones audaces y valientes. Necesitamos que la obligación jurídica de la igualdad, esa obligación que conquistamos en el siglo XX, se transforme en igualdad real, en igualdad de derechos, en igualdad de acceso a recursos, en autonomía. Y necesitamos que la cooperación internacional se repiense en el marco de un diálogo mucho más promisorio que va a haber en julio entre los países de América Latina y el Caribe y la Unión Europea. Y en ese sentido buscar soluciones comunes pero diferenciadas a los problemas que nos atañen como humanidad. Hemos aprendido en la pandemia que nadie se puede salvar solo. Ya tenemos en nuestra región 4 países con política exterior feminista. Empezó México, el primer país del sur global, después Chile, Colombia, Argentina, pero también tenemos países que están mirando con mucho interés, como Brasil o República Dominicana. La Comisión Económica para América Latina y el Caribe es una de las 5 comisiones regionales, cumple 75 años este año y trabajamos en esta idea tan importante para América Latina, que es el desarrollo en su triple dimensión. La dimensión económica, la dimensión social y la dimensión ambiental. Buscamos que se logren los objetivos de desarrollo sostenible y tenemos un diálogo muy promisorio, desde luego con Alemania, con el BMZ, que se ha intensificado con programas de cooperación binacional. Como decía, estamos en una crisis de desarrollo que ha profundizado, además, los nudos estructurales de la desigualdad. Ya lo mencionaba la ministra, en la región 1 de cada 2 mujeres está fuera de la fuerza de trabajo, en el caso de los hombres es 1 de cada 4. Las mujeres pagan un impuesto invisible
en materia de tiempo y trabajo dedican casi el triple de tiempo que los hombres al trabajo no remunerado, ese que se realiza en los hogares. Esto representa casi un cuarto del Producto Interno Bruto de nuestra región, y 10 países que ya lo han medido en nuestra región nos muestra que el 74% lo aportan las mujeres. Algo muy importante en el enfoque feminista es el enfoque interseccional. Cuando analizamos los datos, cuando analizamos las fuentes, vemos que muchas veces son las mujeres indígenas, las mujeres afrodescendientes, las mujeres rurales las que están más atrás. Y la idea de este cambio, esta transformación, es justamente que nadie se quede atrás, que nadie se quede afuera. A la vez es una región que está innovando, es una región que está buscando la democracia paritaria. Tenemos un promedio en torno al 30% en la toma de decisiones, en los puestos de elección popular, mucho más lejos en el ámbito municipal, donde hablamos del 15%. El ámbito empresarial, tan importante también, es un sector también rezagado. Y también tenemos este dolor que nos ha robado defensoras como Marielle Franco, que usted mencionaba, o Berta Cáceres, y tenemos, según los datos de la CEPAL, una región donde todavía la violencia, la discriminación está presente y mata. Estamos hablando, según los datos de la CEPAL, de cerca de 4.500 mujeres que el año pasado fueron al menos víctimas de feminicidio en la región. Entonces necesitamos ir con un sentido de urgencia y por eso estamos cooperando en todos los sectores. Y usted nos recordaba no solamente el ámbito de las defensoras, sino también el ámbito de la política, el ámbito cultural. Yo, cuando usted hablaba de Mercedes Sosa, recordaba a esa gran poeta también chilena, Violeta Parra, que nos trajo esa canción maravillosa en una región donde al dolor se le canta. Y eso creo que es profundamente feminista, poner en el centro lo que realmente importa, que es la vida de las personas, la vida del planeta, la vida y los cuidados, que es un poco lo que estamos conversando. Y también recordar, yo recordaba que fueron 2 delegadas de esta región, Berta Lutz, de Brasil, y Minerva Bernardino, de República Dominicana, las que en el año 1945 llevaron a la ONU la propuesta de la Carta Fundamental de Naciones Unidas incluyera el principio de igualdad entre mujeres y hombres, ¿no? Esto es una historia que recientemente se ha contado gracias a las diplomáticas que han empezado a recuperar todo ese tejido. En fin, mucho que conversar hoy. Estamos colaborando justamente con el BMZ para responder a una pregunta que es fundamental. ¿Cuáles serían los criterios de éxito para una política de cooperación y feminista para América Latina y el Caribe? Hablando un poco, además, de las oportunidades. Somos una región con talento, con creatividad, con un marco jurídico, con un movimiento de mujeres y feministas desde la Marea Verde que pasa por Argentina hasta la Iniciativa Mesoamericana de Defensoras, hasta la Alianza Feminista Marcosur o la Red Unidas que une a Alemania con América Latina. Hay un tejido en los territorios, lo vemos en Colombia, lo vemos en Brasil. La otra idea que estamos teniendo es justamente cómo poder hablar en el marco de la Conferencia Regional sobre la Mujer. Somos la única región del mundo que a lo largo de los últimos 45 años ha tenido una conferencia regional sobre la mujer, que empezó después de la primera global, que fue en México, y la primera fue en La Habana y la última la tuvimos ahorita, en noviembre, en Buenos Aires, la 15ª conferencia. Ahí hemos acordado una agenda que es progresista, que es integral, que es transformadora y donde de alguna manera estamos haciendo un planteo muy profundo a esta idea de un cambio en el estilo del desarrollo. Esta idea se llama sociedad del cuidado.
Es un cambio en el Estado, un cambio en la política, pero como decimos, es un cambio en la sociedad, donde podamos poner en el centro dos principios del desarrollo que son muy queridos, desde luego, para la región de América Latina, pero están en el horizonte, que es la idea de la igualdad y la idea de la sostenibilidad, y que definitivamente plantee el principio de dependencia humana con una mucha mayor corresponsabilidad entre el Estado, el mercado, las comunidades, las familias y las personas. Definitivamente la cooperación es un pilar clave para este cambio. Se necesitan cambios a nivel de los estados, de la cumbre del futuro que vamos a estar dialogando en el marco de las Naciones Unidas, pero desde luego cuentan con la CEPAL para propiciar este diálogo. Alemania, además de ser un país cooperante con la CEPAL, es un país miembro de la propia CEPAL, y eso da una relevancia para abrir esta conversación. Entonces, tenemos una gran responsabilidad, que es definir el enfoque de las 3 Rs, como ha señalado Alemania. Yo añadiría, además, una cuarta R, que es el tiempo de resultados. Tenemos un marco normativo, tenemos una agenda común en la agenda de desarrollo, tenemos una agenda de mujeres, paz y seguridad a nivel global, tenemos una agenda ambiental, tenemos una agenda social y económica, y la gran pregunta es qué podemos hacer realmente para que este cambio, para que este talento de las mujeres y las niñas, para que más hombres se comprometan con este cambio, para que entendamos que el bienestar nos compete a todos y a todas, pues logra tener resultados. Por eso estamos en esta conversación, porque queremos saber cuáles son esos factores de éxito para ir más rápido y para ir más lejos y para ir más juntos y juntas en este diálogo y en esta concurrencia y en esta conversación. Muchas gracias. Vielen Dank, Frau Westmith. Und jetzt der Hinweis auch für unsere zugeschalteten Gäste. Sie können während unseres Gespräches auch Fragen in den Chat posten. Die werden uns dann hier am Ende des Gesprächs nochmal geteilt und die werden dann auch vorgelesen an die Ministerin oder an Frau Westmith. So, dann wollen wir beginnen. Frau Bundesministerin, Schweden hat im Jahr 2014 zum ersten Mal die feministische Außenpolitik ausgesprochen, und danach haben sich verschiedene Regionen auch zu einer feministischen Außenpolitik bzw. Entwicklungspolitik bekannt, zuletzt auch Deutschland im Koalitionsvertrag 2021. Oft bleibt aber unklar, was dieser feministische, entwicklungspolitische Ansatz konzeptionell und materiell genau bedeutet. Was ist für Sie feministische Entwicklungspolitik? Was sollte sie sein? Naja, im Kern steht hinter der feministischen Entwicklungspolitik eine Vision. Wir wollen nämlich eine gleichberechtigte soziale, politische und wirtschaftliche Teilhabe, und zwar für alle Menschen, für Männer und Frauen, für unterschiedliche sexuelle Orientierung, für alle Menschen in einer Gesellschaft. Und wir wissen aus der Wissenschaft, das ist nachgewiesen, dass wenn Frauen gleichberechtigt beteiligt sind, Gesellschaften insgesamt gleichberechtigter werden, dass Gesellschaften sich insgesamt besser entwickeln, dass die ökonomische Basis besser wird, dass sie friedlichere Gesellschaften sind. Und deswegen ist es ein Gebot der Vernunft, Frauen endlich besser zu beteiligen. Und da müssen wir überall auf der Welt noch mehr tun. Aber wenn man sich die Situation in Lateinamerika, in der Karibik ansieht, dann sehen wir auch in diesen Regionen sehr starke Gewalt gegen Frauen. Immer noch sehr starke Gewalt. Ich bin immer noch sehr unter dem Eindruck, ich durfte in Brasilien mit der Frauenministerin auch diskutieren, und sie hat mir sehr eindringlich beschrieben, was es bedeutet hat in der Zeit von Bolsonaro, dass die Rechte von Frauen im Grunde genommen abgeschafft wurden, dass es die Hotline nicht mehr gab, wo Frauen sich im Notfall, wenn sie Gewalt erlebt haben, an die sie sich wenden konnten, die Polizei abgeschafft wurde, man die Statistik einfach nicht weitergeführt hat. Also einfach die Gewalt gegen Frauen nicht mehr sichtbar war, nicht mehr angegangen wurde. Und das ist eine wirklich schlimme Erfahrung für die Frauen gewesen, gerade in Brasilien. Das sehen wir aber auch an vielen anderen. Wir sehen, dass das auch von der Ressourcenbasis her noch nicht das ist, was Frauen wirklich gleichberechtigt beteiligt.
Anna hat es gerade gesagt, Frauen sind mehr informell beschäftigt. Sie leisten einen Großteil der unbezahlten Pflegearbeit, also bekommen kein Geld für die Arbeit, die sie leisten. Und das sehen wir eben auch in dieser Region. Und auch die Repräsentanz. Wir haben tolle Beispiele. Alle kennen im Umweltbereich Marina Silva. Alle lernen jetzt Franja Marquez kennen als Vizepräsidentin. Die ist von Kolumbien, wirklich eine beeindruckende Frau. Sonia Guayara in Brasilien. Die Liste könnte man fortsetzen. Aber Frauen sind immer noch nicht zur Hälfte im Parlament vertreten, ja, genauso wenig wie in Deutschland. Aber das ist auch in Lateinamerika, in der Karibik noch ein Problem, dass Frauen nicht genug repräsentiert sind. Also die 3 Rs, die wir gerade angesprochen haben und das 4., die Resultate, dass da jetzt mehr passieren muss, das sieht man, dass das wirklich ein Kern der feministischen Entwicklungspolitik ist und dass da deutlich mehr passieren muss. Sie haben sich auch viel vorgenommen. In rund 2 Jahren möchten Sie 85% aller neuen Projekte des BMZ, sie sollen Geschlechtergerechtigkeit als Teilziel haben und 8% sollen dieses als Hauptziel haben. Wie wollen Sie da vorgehen? Wir gehen da in unserer Arbeit so vor, dass wir alle unsere Vorhaben jetzt umstellen, sowohl was wir bilateral mit Ländern vereinbaren. Wir führen ja, da wo das möglich ist, Regierungskonsultationen durch und werden verhandeln mit den Regierungen darüber. Und da möchten wir, dass eben Männer und Frauen angesprochen werden in den Projekten, die wir machen. Da legen wir darauf Wert, dass das nicht nur analysiert wird, weil das wissen wir aus einer Studie, es wird heute schon wahrgenommen, es wird analysiert. Aber das führt noch nicht zu Handlung. Und deswegen wollen wir, dass in unseren Projekten, in dem, was wir miteinander vereinbaren, wirklich beide Geschlechter auch angesprochen worden, dass gerade Frauen noch mal besonders angesprochen werden, weil eben die Probleme in dem Bereich noch größer sind. Wir wollen es bei allem, was wir multilateral tun, also ich arbeite in der Weltbank als Gouverneurin daran, dass Frauen stärker wahrgenommen werden. Wir machen das in allen multilateralen Organisationen. Und ich versuche eben auch Netzwerke unter Frauen auf den Weg zu bringen, weil wenn wir uns abstimmen, wenn wir das machen, was die Männer auch tun, nämlich Netzwerken, dann werden wir auch stärker, dann werden wir besser. Und das sind 3 Wege, wie wir das voranbringen können. Und es gibt aber noch viele, viele weitere. In den einzelnen Projekten muss man ganz genau hingucken. Mich hat mal jemand gefragt, hat gesagt, ja, aber du, also Verkehrspolitik kann doch jetzt wirklich nicht feministisch sein. Ja, na klar ist es feministisch. Frauen bewegen sich völlig anders in einer Stadt. Frauen im ländlichen Raum sind oft diejenigen, die zum Beispiel für Wasser verantwortlich sind, schwere Lasten tragen. Wenn man Frauen an den Entscheidungen beteiligt, dann sehen Verkehrsprojekte anders aus, als wenn das nur Männer entscheiden. Deswegen die gesamte Gesellschaft in den Blick nehmen, das ist im Grunde genommen der Kern dessen, was wir da vorhaben. Ja, und Sicherheit im Verkehr in Lateinamerika für Frauen ist definitiv ein Thema auch. Ja. Frau Güesmes, ich möchte Sie fragen, wie wird das Konzept feministische Außenpolitik in Lateinamerika wahrgenommen? Auch hier in Deutschland gab es viele Diskussionen rund um das Wort feministisch, ob das wirklich die richtige Wahl ist. Wie wird es in Lateinamerika wahrgenommen? Sí, ¿me escuchan? Sí. Bueno, para nosotras, para la CEPAL, de hecho, una política que se llame feminista debe ser transformadora. Creo que estamos frente a un momento mundial donde vemos países en el ámbito multilateral que están teniendo retrocesos, que están cuestionando principios que eran obligación jurídica. Hace 20 años, en 1993, estábamos en Viena diciendo que los derechos humanos de las mujeres son derechos humanos. Hoy día hay países que están cuestionando eso, que es un principio que, como digo, es una obligación jurídica. Todos los países de América Latina y el Caribe, todos los de Europa han ratificado, la mayoría del mundo, 189 han ratificado la CEDAW, que es la Convención para eliminar todas las formas de discriminación contra las mujeres. Entonces, tener esta posición es un aliento frente a estos retrocesos que estamos viendo en los discursos y en las acciones en varios países del mundo. En segundo lugar, yo creo, como lo ha señalado la ministra Schulz, que esto es un cambio civilizatorio. No lo va a lograr un ministerio solo, es un cambio que cambia
las instituciones, la política, la economía y nos cambia como personas. Es decir, todos hemos nacido casi como pues en unos contextos de discriminación, de desigualdad. Ningún país del mundo ha logrado la igualdad sustantiva o real. Venimos con igual talento, somos la mitad de la población, pero no con las mismas oportunidades, no con el mismo piso. Entonces se trata un poco de igualar. Entonces pensamos que efectivamente que haya esta voluntad y sobre todo no solamente en el entramado un poco de políticas, sino un poco como se están pensando también varios países y en concreto, digamos, Alemania, tener también indicadores, tener metas, tener compromiso y mecanismos de evaluación. Y una sociedad civil y un conjunto donde además el que un Estado diga que va a hacer una política feminista, eso lo hemos visto también en América Latina, abre una conversación. Justamente la conversación es muy positiva. ¿Qué significa eso? ¿Qué significa para los hombres? ¿Qué significa para las mujeres? ¿Qué significa para los jefes de Estado? ¿Qué significa para los diálogos interregionales? ¿Dónde vamos a escuchar lo que quieren las mujeres, que normalmente no están representadas, como se ha dicho, en acuerdos comerciales o en negociaciones climáticas o digamos ahora en la cumbre del agua, cuando es tan importante como esos elementos? Segundo, es acabar con esta idea de que el desarrollo es neutro. No es neutro. Cualquier elemento que miremos del desarrollo, obviamente se ha aplicado más el feminismo a las políticas sociales, a los estudios de género, pero estamos hablando de ciencia, de tecnología, de innovación. Yo hablaba un poco con la ministra Schultz antes de entrar, que hicimos un estudio como CEPAL en Brasil. En el ámbito energético, solo el 11% de los empleos están en mujeres. Entonces, si estamos trabajando con el gran impulso ambiental para transformar la economía a economías bajas de carbono, pero las mujeres no están participando, entonces hay que corregir eso de entrada, no de salida, porque lo que vimos en América Latina fueron muchos años de reducción de pobreza, pero no necesariamente de reducción de desigualdad. Y, por supuesto, hay que hablar con la arquitectura de las mujeres, con los ministerios de igualdad, ¿no? Se mencionaba el recientemente creado Ministerio de las Mujeres de Brasil, o en Colombia es decir, el impulso feminista viene también con la creación de una institucionalidad en el Estado, y ojalá que sea una institucionalidad que perdure y que sea un compromiso, y por eso es muy importante esta semana que estamos aquí en la conversación, porque están los ministerios, pero está el Parlamento, va a estar el sector empresarial, ¿no? Es una semana donde han estado también los think tanks feministas. Entonces, creo que hay una agenda, hay una obligación jurídica, el financiamiento importa, y creo que este compromiso de llevar a 93% e incrementar los proyectos que va a tener Alemania en el ámbito bilateral es sumamente importante. Creo que el gran desafío también, y lo hemos hablado también con otros países que también están en esta conversación, como España, como Luxemburgo, como Chile, desde luego, desde nuestra región, que va a presidir el ECOSOC, es cómo hacer marcadores de género no solamente en el diseño de los proyectos, sino a lo largo de todo el ciclo de cooperación, en los instrumentos, ¿no? Tener más mujeres feministas y más hombres feministas o personas no binarias tomando decisiones, y desde luego abrir canales de debate y de conversación. Yo creo que abrir el debate y hacer una posición mucho más global y local de que la igualdad de género y la plena autonomía de las mujeres y las niñas en su diversidad es una obligación política, ética, jurídica, pero sobre todo es un cambio que nos inspira, porque el futuro de la humanidad está en la igualdad. Las familias más igualitarias, los países más igualitarios, las empresas más igualitarias, les va mejor.
Entonces, hacia ahí queremos ir más rápido, ¿no? Muy bien. Le doy un momento para que se pongan los audífonos para seguir. Frau Guesmes hat es gerade angesprochen, die wirtschaftliche Stärkung und Teilhabe von Frauen ist ein besonders wichtiger Faktor. Wie kann dieser befördert werden? Brauchen wir unbedingt Quoten? Sie haben gerade von der Repräsentanz in Parlamenten gesprochen, auch Frau Schulze. Welche Fortschritte gibt es auch in den verschiedenen Strategien, die auch in Lateinamerika verfolgt werden? Also deswegen die Frage an euch, an beide. Ich glaube, dass das, was Anna Guesmes am Anfang gesagt hat, diese 3 Rs auch für die Frage wirtschaftliche Entwicklung ganz zentral sind. Es sind einmal wirklich die Rechte. Frauen haben immer noch nicht die gleichen Rechte. Das fängt bei Landrechten an, wo Frauen nicht den gleichen Zugang haben zu Land, damit aber auch eben schlechter Kredite bekommen, zu anderen Konditionen Kredite nur bekommen, was dann einfach Schwierigkeiten macht. Also Rechte, gleichgestellt sein, wirklich im rechtlichen Sinne, ist ganz zentral. Bei Ressourcen auch wieder, auch in der wirtschaftlichen Dimension, gleichen Zugang zu haben zu Bildung, zu Weiterbildung, gleichen Zugang zu haben als Gründerin zu einem Kredit, Zugang zu haben, Anspruch, Ressourcenanspruch zu haben, auch in schwierigen Situationen auf ein Sozialsystem, auf ein Gesundheitssystem. Das ist in den meisten Gesellschaften noch nicht wirklich realisiert, ist aber ganz entscheidend, wenn wirklich beide adressiert werden sollen. Und das Dritte eben die Repräsentanz, auch da wieder keine Entscheidung über Frauen ohne die Frauen. Ich bin sehr begeistert von einem Netzwerk, was wir mit unterstützen können. Wir haben eben darüber gesprochen, Mia Sol, ein Netzwerk von Frauen in der Energiewirtschaft, die sich eben zusammengeschlossen haben, sich unterhaken und eben gemeinsam auch in diesem sehr männlich geprägten Themenfeld vorangehen. Und solche sichtbar machen von der Kompetenz von Frauen ist, glaube ich, enorm wichtig. Es hat mal jemand gesagt, feministische Politik voranzubringen ist eine Mammutaufgabe. Und Mammut, das erlegt niemand alleine. Da müssen wir uns einfach zusammenschließen, da brauchen wir Netzwerke. Und auch da kann ich das wieder nur unterschreiben. Das müssen internationale Netzwerke sein. Wir brauchen eigentlich auf allen Ebenen auch diesen Schulterschluss, dieses gemeinsam vorangehen, weil wir haben noch an viel zu vielen Stellen Blockaden, Dinge, die man nicht sieht, die nicht auf den ersten, also wo die Leute einfach nicht geschult sind, zu sehen, dass Männer und Frauen unterschiedlich betroffen sind. Und deswegen müssen wir da noch weiterkommen. Und gerade in Lateinamerika sehe ich da große Chancen, weil sich da gerade so viel verändert. Weil wir in Brasilien eine Regierung haben, die mit Lula was voranbringen will, weil wir in Kolumbien eine Regierung haben, die wirklich gewillt ist, was voranzubringen. Und wenn so eine Bewegung entsteht, wenn Regierungen wirklich was verändern wollen, Gleichstellungsministerien voranbringen, Frauenministerien wieder stärken, dann kann das auch einen Schub für die gesamte Region geben. Und das ist wichtig auch für den wirtschaftlichen Aufschwung. Wir wissen, wir haben Daten, wir haben Zahlen, was es kostet, wenn man Frauen nicht gleichberechtigt beteiligt. Und alleine die ökonomische Vernunft müsste schon dazu führen, dass mehr Frauen Chancen bekommen, mehr Frauen zeigen können, was sie können. Wollen Sie das noch ergänzen, Frau Guesmes? Ja. Creo que efectivamente lo que ha mostrado el feminismo, el movimiento de mujeres, que cada vez es más plural, más diverso, ¿no? Desde luego en América Latina es un entramado que ha ido creciendo con las redes también de mujeres indígenas, de mujeres afrodescendientes, las jóvenes, los jóvenes, les jóvenes, como dicen también en Argentina. Definitivamente es un colectivo y creo que la gran responsabilidad y la gran enseñanza un poco del siglo XX es que los derechos realmente las libertades hay que ampliarlas en colectivo y generar redes es fundamental. Por eso yo creo que la CEPAL ofrece esta oportunidad porque es no solamente redes de sociedad civil, que históricamente el feminismo ha sido un movimiento internacionalista hacia la paz, hacia el voto, luego hacia la inclusión, sino también redes entre los estados. Yo creo que eso, de alguna manera, es un talante que hemos tenido en la región. En la Conferencia Regional sobre la Mujer, como digo, se juntan
los Estados miembros, pero se juntan en la última, en Buenos Aires, éramos cerca de 1.300 delegados y delegadas. Se juntan también las redes de sociedad civil, se junta la academia, se juntan los organismos de las Naciones Unidas, la trabajamos en conjunto con ONU Mujeres, pero también con todo el sistema de Naciones Unidas. Y las feministas dicen una cosa, además de nada, como lo mencionaba la ministra, que era nada sobre nosotras sin nosotras. Creo que un gran reto es esta idea de diversas pero no dispersas. Es decir, creo que en la diversidad está el gran valor de la región. Somos una región diversa en términos lingüísticos, étnicos, diversa, desde luego megadiversa en términos de biodiversidad, pero efectivamente esto se expresa lamentablemente en profundas desigualdades, ¿no? Entonces creo que ha llegado este momento de tejer este círculo entre las periodistas, las defensoras de derechos humanos, mujeres en los estados, que están, es increíble ver cómo hay tantas ministras de Estado ahora y ministros de Estado que son feministas, que se lo están preguntando, que están haciendo cambios, ¿no? Creo que también es muy importante apoyar a las organizaciones de base, apoyar al tejido territorial. Hablamos con Ofelia, nuestra moderadora, de este tejido territorial en Colombia, por ejemplo, de donde viene Francia Márquez o donde viene Clemencia Caravalli, que es la consejera presidencial para la equidad de la mujer, ¿no? Entonces, es tan importante que la política feminista sea multiescalar, que la llevemos a los grandes foros de Europa, de América Latina, de las Naciones Unidas, pero que la conectemos con las políticas nacionales y con las políticas territoriales también en los países, ¿no? Y como decía la ministra Schulze, en todas las áreas del desarrollo. Yo creo que el gran desafío, y ahí Colombia también está haciendo, y CEPAL está colaborando en esta idea, de tener una gran, aquí está también en esta semana mi colega, el director de la División de Desarrollo Económico, cómo hablar de una nueva arquitectura financiera mundial, cómo poner muchos de los temas sociales se resuelven en el ámbito económico, una región altamente endeudada, una región profundamente desigual, pero una región con un talento y una potencialidad, como decíamos el primer día, llena de oportunidades, llena de creatividad. Y efectivamente necesitamos discutir estos grandes temas, no solamente los temas sociales, sino la arquitectura financiera, la respuesta al cambio climático, el transporte, la energía, ese gran impulso ambiental, porque esto lo estamos conversando también en la CEPAL. Muchos de los sectores dinamizadores de la economía que estamos planteando como una propuesta en América Latina y el Caribe son sectores altamente masculinizados. Ciencia y tecnología, la biomecánica, la bioenergía, los temas vinculados a la innovación, en el área médica, en fin. Entonces tenemos, o en otros que son muy feminizados, como el turismo, pero las mujeres no están en la propiedad. Están en la cadena de servicios, en la operación, pero no están tomando las decisiones en materia turística. Entonces, bueno, mucha potencialidad. In einer Studie der Wirtschaftskommission der Vereinten Nationen für Lateinamerika und die Karibik haben Sie von diesen nötigen Reformen gesprochen, von denen Sie auch gerade nochmal erwähnt haben, im Rentensystem, im Gesundheitssektor. Wie kann man lokale Regierungen dazu bringen? Also wir sprechen von internationalen Netzwerken, die verschiedenen Kommissionen, die auch schon existieren in Lateinamerika. Aber wie kann man wirklich Bewegung in die lokalen Regierungen bringen, um eben diese Reformen voranzubringen, die Frauen zugutekommen würden? Sí, creo que tal vez uno de los aportes que hemos estado relevando en los últimos años con mucha más fuerza es que mucho del estado del bienestar lo llevan en sus hombros las mujeres de manera no remunerada, ¿no? Entonces, y lo hemos visto en la pandemia, ¿no? La salud o mal remunerada,
¿no? Esos sectores de primera línea, la salud, la educación, el trabajo doméstico, están realizados mayoritariamente por mujeres en la primera línea. Entonces, uno de los compromisos que estamos planteando es, por un lado, hay que mostrar, hay que visibilizar, hay que reducir ese trabajo no pago o mal pagado que realizan mayoritariamente las mujeres, y hay que avanzar en la redistribución. Por otro lado, la CEPAL ha sido muy clara y los países de América Latina y el Caribe, de hecho, han tenido una respuesta mucho más contracíclica en esta crisis económica que la que tuvieron en el 2008. Es decir, se necesita tener un piso de protección universal, una renta básica universal que sea independiente. Obviamente el empleo y el empleo de calidad es la llave del futuro, pero definitivamente nosotros tenemos en la región apenas 3 de cada 10 mujeres tienen ingresos propios y realmente aquí hubiera sido, si los estados no hubieran estado contribuyendo con renta básica, esto hubiera sido muy complicado. Y por otro lado, efectivamente, la progresividad es hacia la universalidad. Esa es un poco, muchos países están haciendo reformas de pensiones. Esta ha sido una de las líneas de trabajo que hemos tenido con BMZ, con GIZ. Están haciendo reformas tributarias, están haciendo reformas a los sistemas de salud y la idea es ir hacia la progresividad y a la vez efectivamente hablar de políticas de descentralización. Tenemos países federales como Argentina, México, Brasil, donde los gobiernos locales pueden ser gobiernos profundamente de cambio, y lo hablamos también ayer con su equipo, ministra, cómo empezar a aplicar también la perspectiva de género y la perspectiva feminista en los grandes fondos de infraestructura, ¿no? En las compras públicas, por ejemplo, cómo incentivar compras públicas para generar un tejido empresarial local más presente de mujeres. Como decía, solo el 15% de las alcaldías en América Latina y el Caribe están ocupadas por mujeres. Este es un ámbito de representación donde definitivamente tenemos rezago y pero a la vez tenemos buenas prácticas. Por ejemplo, hemos estado colaborando con Bogotá, que en muy poco tiempo, pero también con municipalidades como Pedro de las Casas en Chile o Renca en Chile, que en muy poco tiempo han desarrollado sistemas locales de cuidado, ¿no? Y ha sido un elemento sumamente catalizador para el desarrollo económico municipal. Entonces, creo que viene una generación de políticas locales y de políticas de desarrollo territorial mucho más potentes en materia de universalizar derechos y ojalá en materia de representación política también esté mucho más contundente, ¿no? Über ein Thema haben wir noch nicht gesprochen, das hatte Frau Guesmes auch kurz erwähnt. Sie haben das mit Marielle Franco zum Beispiel auch als gutes Beispiel gebracht, die Gewalt in Lateinamerika. CEPAL hat letztes Jahr 4.500 gewalttätige Angriffe gegen Frauen vermerkt. Ich hatte auch noch hier Zahlen von 2021, wo mindestens 11 lateinamerikanische Länder eine Rate von mindestens einem Opfer von Gewalt pro 100.000 Frauen hat. Wo kann hier die internationale Entwicklungspolitik ansetzen? Ja, mir ist das noch gerade sehr in Erinnerung. Bei meiner Reise durch Kolumbien, Bolivien haben wir in Kolumbien ein Projekt besucht, wo in einem sehr schwierigen Viertel, wo Menschen, gerade Frauen, unmittelbar Gewalt erfahren haben, wo wir sie einfach unterstützt haben, wo wir einen Zufluchtsort geschaffen haben, wo Frauen, aber auch transsexuelle Menschen einfach erstmal einen sicheren Ort hatten, sich austauschen konnten, gegenseitig sich unterstützt haben, auch medizinische Versorgung, Hilfe bekamen. Und ich konnte mit den Frauen dort reden, wie wichtig das ist, überhaupt solche Anlaufpunkte zu haben, Punkte zu haben, wo man über das eigene Recht auch mehr erfährt, wo man nicht nur gesundheitliche, also medizinische Unterstützung bekommt, sondern eben auch Rechtsberatung und Unterstützung in dem, sich gegen diese Gewalt auch zu wehren. Ich glaube, das ist so die örtliche, die erste Ebene, wo Unterstützung notwendig ist. Es muss aber auch strukturell in den Gesellschaften angegangen werden. Es geht am Ende um Veränderungen von Machtstrukturen.
in vielen Gesellschaften ist man über Jahrhunderte daran gewöhnt, dass die Männer das Sagen haben. Das jetzt zu verändern, Machtstrukturen wieder zu verändern, Frauen mehr Rechte zu geben, das hat auch unmittelbare Auswirkungen darauf, wie die Gewalt in Gesellschaften sich entwickeln. Wenn Frauen einfach nur als etwas gelten, wo das nichts macht, die keine Rechte haben, wo man einfach Gewalt ausüben darf, dann wird es nicht aufhören. Es muss Rechte für die Frauen geben, es muss registriert werden, es muss Polizei geben, die dagegen vorgeht, es muss ganz klar sein, dass Rechte da sind, die das verbieten, und es muss international auch Unterstützung für die Frauen eben geben, für die Menschen, die verfolgt werden. Wir erleben im Moment in vielen Gesellschaften, dass Frauen, aber auch homosexuelle Transmenschen praktisch als also Sündenböcke herhalten müssen für gesellschaftliche Probleme. Und da braucht es Regierungen, die auch dagegen vorgehen, die ganz klar sagen, das ist nicht der Fall. Wir haben hier gleiche Rechte. Es ist ein Menschenrecht. Gleichstellung ist ein Menschenrecht. Es ist keine westliche Erfindung. Das ist ein international gesetztes Ziel, was wir uns als Weltgemeinschaft gegeben haben. Und diese Rechte müssen dann auch wirklich verankert sein. Und da mitzuhelfen, dieses Recht zu schaffen. In Kolumbien war jetzt der Friedensprozess enorm wichtig. Da haben Frauen enorm starke Rollen gespielt. Die Gewalt, die in dem Bürgerkrieg vorher geherrscht hat, aufzuarbeiten, damit zur Befriedung auch der Gesellschaften beizutragen. Das mit zu unterstützen, das ist eben auch eine der Aufgaben, die die internationale Gemeinschaft mit voranbringen kann und die wir auch in unserer entwicklungspolitischen Zusammenarbeit voranbringen. Ich habe die Wahrheitskommission in Kolumbien jetzt noch sehr in Erinnerung in den Gesprächen, was die alles an gesellschaftlicher Befriedung und an Zurückdrängen von Gewalt auch geleistet haben, ist wirklich enorm. Und das waren starke Frauen und das sind starke Frauen, die das voranbringen. Das war genau meine nächste Frage. Sie hatten in Ihrer Ansprache auch von der Nachhaltigkeit von Friedensprozessen gesprochen, wenn Frauen beteiligt werden, und haben in Kolumbien bei Ihrem Besuch versprochen, den Friedensprozess weiter zu unterstützen. Wie will das genau? Wie wollen Sie da genau vorgehen? Ja, man sieht ja in Kolumbien, dass das funktioniert, dass Friedensprozesse also nicht ein Punkt sind, wo man sagt, so jetzt ist hier Frieden, sondern dass eine Gesellschaft eine Aufarbeitung braucht, sich auseinandersetzen. In Kolumbien zum Beispiel mit den Menschen, die verschwunden sind, ja, in Brasilien, aber auch also mit der Gewalt gegen die Frauen, in vielen Ländern dieser Welt. Aber in Kolumbien ist es eben gelungen, in einer Aufarbeitung dieser Gewalt, also mit dieser Aufarbeitung auf Frieden in die Gesellschaft hineinzubringen, an dem Frieden weiter zu arbeiten, mit der FARC, mit den ELN-Leuten, weitere Prozesse voranzubringen, damit Gesellschaften befriedet werden. Und diese Arbeit zur Unterstützung, diese Aufarbeitung, dieses Recht schaffen, zu wissen, wohin sind die Angehörigen verschwunden, das ist enorm wichtig für Gesellschaften. Und da spielen Frauen auch wieder eine ganz, ganz starke Rolle. Und das ist etwas, was wir aus Deutschland heraus auch mit unterstützt haben und wo das für mich sehr berührend war, mitzukriegen, was das für eine Gesellschaft bedeutet, das so aufzuarbeiten. Auch welche Gewalt es immer noch gibt. Die Frauen, die das tun, die haben uns erzählt, wie oft auch heute noch ihr Büro zerstört wird, wie oft sie immer noch im Fokus von Gewalt stehen, weil das eben auch ein Prozess ist, weil das nichts ist, was innerhalb von ein paar Wochen läuft, wo wirklich eine Gesellschaft sich insgesamt verändern muss. Und das immer weiter zu unterstützen, dafür zu sorgen, dass dieser Friedensprozess, diese Befriedung der Gesellschaft weitergehen kann, das ist das, was mir ungemein wichtig ist, was ein Schwerpunkt unserer Zusammenarbeit ist und wo wir wirklich die Erfolge sehen, wenn Frauen dort an solchen Prozessen beteiligt sind. Sie haben vom Durchbrechen von Machtstrukturen gesprochen. Wie kann man aber auch unbewusste Mechanismen durchbrechen, wo beispielsweise Männer nur Männer befördern oder einstellen? Das geht nur darüber, dass man es sich bewusst macht, dass man wirklich in der Gesellschaft darüber spricht, dass eine Regierung klare Regeln setzt und dass wir mit unseren gemeinsamen Projekten, die wir dort haben, mit der gemeinsamen Arbeit das auch unterstützen. Man neigt dazu, immer die Menschen sozusagen nachzuholen und einzustellen, die einem scheinbar ähnlich sind, also was man so denkt, wie man früher mal war. Und deswegen stellen viele Männer unbewusst einfach wieder junge Männer ein, in denen sie sich sehen.
Das zu durchbrechen, das geht über Quoten, das geht aber eben auch in dem, das wirklich bewusst machen, in Projekten darauf achten, dass Männer und Frauen beteiligt sind, dafür sorgen, dass Frauen sich bewerben. Frauen sind oft nicht diejenigen, die, also wenn eine Ausschreibung nicht zu 100% passt, sind Frauen eher nicht diejenigen, die sich bewerben, sondern die sagen dann, naja, die 5% fehlen mir. Das, Weniger Vertrauen in sich ja, selbst. weniger, also versuchen es dann erst gar nicht und deswegen aktiv, um Frauen auch zu werben, genauer zu gucken, dass die Gesellschaft auch wirklich repräsentiert ist. Das ist was auch aktiv gemacht werden muss und dafür braucht es das immer wieder darüber reden, das bewusst machen, das Unbewusste bewusst werden lassen und aktiv dafür zu sorgen, dass das auch passiert. Wir wissen aus einer Studie, die das BMZ noch veröffentlichen wird, die noch nicht veröffentlicht ist, aber dass die Geschlechterungleichheiten inzwischen beschrieben werden. Sie werden wahrgenommen. Was aber noch fehlt, ist, daraus auch wirklich was abzuleiten, das, was du eben gesagt hast. Also auch, jetzt geht es auch um Ergebnisse. Da muss jetzt auch was draus folgen. Und das passiert noch zu wenig und das geht nur, indem wirklich da, wo es möglich ist, in Lateinamerika ist es möglich, die Gesellschaften, also die Politik mit daran arbeitet, dass Zivilgesellschaft gestärkt wird, die daran arbeitet, um eben solche Prozesse auch zu verändern und dass der richtige Rechtsrahmen auch geschaffen wird. Wir haben eben über die Care-Arbeit gesprochen, ein Bereich, der immer noch in großen Teilen unbezahlt stattfindet. Wenn man es schafft, daraus bezahltere Arbeit zu machen, das aus der Informalität rauszuholen, schafft man auch wieder Perspektiven für bezahlte Arbeit für Frauen. Also solche Dinge sind dann eben Beispiele dafür. Ja. Sprechen wir über Resultate, Frau Güsmes. Wie kann man nach Ihren Erkenntnissen die Implementierung von feministischer Entwicklungspolitik bewerten? Nicht nur gemessen an den vorgegebenen Zielen, aber auch aus dieser feministischen Perspektive. Sí, tal vez antes quería también mencionar el caso de Colombia, porque creo que es un ejemplo muy claro de cómo el tejido de las mujeres y sus organizaciones han sido constructoras de paz. Lograr que hubiera mujeres en las negociaciones, tanto por el gobierno como por las FARC, como lograr después la participación de las víctimas, ¿no? De las comunidades en todo el proceso de negociación, hizo que fuera el acuerdo de paz más emblemático, con más de 100 medidas para lograr la igualdad de género y la autonomía de las mujeres en su diversidad. Entonces creo que nos habla de un buen ejemplo de cómo un proceso de negociación que empezó sin participación prácticamente de mujeres pudo lograr estas medidas y ahora el desafío obviamente es la implementación. Y Colombia nos muestra un poco la pregunta que tú hacías antes, Ofelia, ¿cómo bajas a los territorios? Cómo esas políticas nacionales llegan a los territorios y nos pone un desafío que lo estamos pensando mucho también en las Naciones Unidas, es cómo la agenda de paz se articula con la agenda de desarrollo y con la respuesta humanitaria, ¿no? Porque a veces tenemos programas de prevención de conflicto o de la paz, otros de desarrollo, ¿no? Y lo que nos decían las mujeres víctimas en Colombia es que la violencia sexual, por ejemplo, en el marco del conflicto, era un continuum con la violencia de género que yo estaba viviendo en el marco de mi familia, o la violencia estructural por ser pobre y por ser indígena o por ser niña, ¿no? Entonces, bueno, creo que eso es un tema que es un buen ejemplo, como simplemente abriendo espacios de participación y de escucha puede ser fundamental a la hora de pensar en esos cambios que estamos pensando. Yo creo que en términos de Un segundo que quería la ministra agregar un ejemplo. Sí. Weil da gerade das Beispiel nochmal der Prävention kam, da haben wir ein ganz wunderbares Beispiel, das können wir vielleicht nochmal eben teilen.
Also so, das können wir vielleicht eben noch mal teilen. Wir haben nämlich ein ganz wunderbares Projekt gemacht, wo wir Peru, Bolivien und Deutschland, wo wir Forscherinnen und Forscher zusammengeschlossen haben, einen Forschungsverbund hatten, der sich mit der Frage beschäftigt hat, was kann man eigentlich präventiv tun, um Gewalt gegen Frauen zu verhindern, und was kann man tun, um das in den Organisationen, in den Unternehmen zu verhindern. Und dieser Forschungsverbund hat dann wirklich konkrete Dinge erarbeitet, Präventionsmaßnahmen erarbeitet, Materialien erarbeitet, die eben mit beitragen jetzt zur Verringerung der Gewalt gegen Frauen. Also solche präventiven Maßnahmen, das wollte ich einfach nochmal unterstreichen, sind wirklich enorm wichtig, und da gibt es gute Beispiele, wie man sowas machen kann, um in den Gesellschaften etwas zu verändern. Danke, Frau Schulze. Sí, efectivamente, esos son como los 4 pilares que estamos aquí como con los cambios, pero el secretario general de las Naciones Unidas, el señor Antonio Guterres, le ha llamado a la violencia de género la pandemia a la sombra, porque tiene unos efectos pandémicos. Ocurre en todo el mundo, ocurre en el lugar del trabajo, ocurre en aquel espacio que debería ser más seguro, que son los hogares, ocurre en los contextos migratorios, ocurre en los contextos de la guerra, pero también en los contextos de la paz. Obviamente daña a las mujeres, pero daña a la sociedad, y habla de 4 pilares: prevención, clarísimo, financiamiento, datos, ¿no? Y la región de América Latina y el Caribe está avanzando en materia de datos, y habla de servicios, ¿no? Servicios de respuesta y de protección inmediata, que en el caso de las defensoras es clave. Y quería señalar que América Latina tiene también otro convenio que es sumamente importante, que es el convenio de Escazú, que es el primer acuerdo ambiental en materia de acceso a la información, justicia ambiental y también protección para defensores y defensoras de derechos humanos. 15 países que ya lo han ratificado, es un acuerdo vinculante, y ahora vamos a tener la segunda cumbre de Estados parte en Argentina, justamente a finales del mes de abril. Y sobre tu pregunta, Ofelia, de cuáles son los elementos de éxito, creo que hay un elemento que nos lo decían además pues sistémicamente, o sea, es la importancia de que estas políticas se vayan construyendo como políticas de Estado, que generen pactos sociales con la sociedad. Por eso es tan importante hablar y explicar, como estamos haciendo hoy, qué es una política feminista. Necesitamos sumar, ¿no? Sumar a las personas, a las instituciones, y poder tener una vinculación mucho más fuerte en esta materia, y de diálogo, como el caso que estamos hablando en Colombia o en Bolivia o en los países, con un diálogo muy abierto con la institucionalidad, con los mecanismos para adelanto de las mujeres, los institutos, los ministerios, que a veces no están en las grandes mesas de cooperación, ¿no? Entonces es muy importante que esta institucionalidad esté, pero que también estén las voces de las mujeres de los territorios, ¿no? Un segundo elemento que hemos aprendido es que la transversalización es importante, pero no suficiente, ¿no? Entonces, tenemos instrumentos en la Unión Europea, en la OCDE, en la CEPAL estamos también desarrollando instrumentos en este sentido, y efectivamente, pues esto lo hablábamos también en las cuotas. De hecho, el primer país que tuvo cuotas en el mundo fue Argentina, en el año 91, y hoy día ya tenemos 9 países en América Latina que avanzaron más, que van hacia la paridad, y 9 países que tienen cuotas, ¿no? Entonces, si no igualamos el piso, el cambio va a ser muy lento, ¿no? Sé que esta siempre es una gran discusión, pero el talento está ahí. Es decir, las mujeres en América Latina y el Caribe alcanzaron la paridad en la educación. De hecho, tienen mejores promedios en muchísimos países en educación superior, pero hay una gran segregación en áreas, por ejemplo, de ciencia, de tecnología, de innovación, o el sector, como hablábamos, de las energías renovables o la transición verde. Entonces, necesitamos que en estos proyectos que son sensibles a género se haga también
un paso más, que es cómo se actúa a través de estos proyectos para que realmente sean transformadores, ¿no? Y creo que el otro elemento es poder tener una evaluación no de final, sino que podamos ir conversando y haciendo ajustes a lo largo de los grandes programas de cooperación, con todos los socios. Hay países de América Latina que ya tienen mesas de cooperación en el ámbito de género, México la tiene, Colombia tiene, Chile tiene, ¿no? Entonces, bueno, me parece que como decía, y lo hablamos mucho también con los colegas de GIZ en la CEPAL, cómo pasar a un tiempo de instrumentos que nos permita estar en la fase de diseño, pero sobre todo a lo largo de todo el ciclo de proyectos, generar también una institucionalidad al interior. Por ejemplo, no sé, nosotros en las mismas Naciones Unidas o en la misma Unión Europea, ¿no? La CEPAL, la división que yo dirijo es la División de Asuntos de Género, empezó siendo una unidad, ¿no? Luego pasó una unidad prácticamente unitaria. El que le haya subido el estatus y que ahora sea una dirección y que tenga el mismo nivel que la Dirección de Asentamientos Humanos o la Dirección de Desarrollo Social o la Dirección de Estadísticas, ya es un cambio que aporta efectivamente mayor relevancia. Y por otro lado hay que hablar con las expertas. O sea, a diferencia de hace 30 años, pues ya tenemos expertas y expertos en género y cambio climático, en género y fiscalidad. Chile está haciendo un esfuerzo, Colombia también, para hacer reformas tributarias con enfoque de género. Entonces, hay que empezar y hay que incentivar que estas conversaciones ocurran. Y coincido totalmente con la ministra Schulz, es en todas las áreas del desarrollo. O sea, no hay un área de la Agenda 2030 o de la Agenda Regional que no la podamos interpelar. Y cierro diciendo que este es un cambio estructural. O sea, no es un cambio. En la región hablamos de empoderamiento, pero hablamos de autonomía. Autonomía física, autonomía en la toma de decisiones y autonomía económica. Tenemos que corregir y tenemos que avanzar en todas estas áreas y desde luego la dimensión económica es fundamental, ¿no? Yo creo que el talento y el tener ingresos propios, pero también redistribuir el tiempo, son dos áreas que posiblemente... El tiempo con el trabajo no pago. Claro, el tiempo que están asumiendo mayoritariamente las mujeres de manera no pagada, dinamizar la economía, generando todo este sector que llamamos el sector de los cuidados en la región, pero también hay muchos estudios que muestran que los hombres que cuidan también son más corresponsables y menos violentos. Entonces, hay que reformar el mercado laboral. Las licencias parentales y paternas son muy incipientes todavía en la región. Este es un cambio importante que hacer y necesitamos efectivamente desarrollar políticas y sistemas de cuidado, porque si no, para las mujeres va a ser muy difícil. Y sobre todo porque no resolvimos el cuidado infantil. Y lo que estamos viendo con los cambios demográficos y epidemiológicos es que viene una gran demanda de cuidados. Ustedes ya lo han tenido aquí en Europa, que viene sobre todo producto del envejecimiento de la población. Y la región no está preparada. Y si no preparamos esto pronto, eso va a tener una gran carga sobre las mujeres jóvenes del futuro. Y un elemento que se me olvidaba mencionar es que cuando hablamos de violencia también hablamos de prácticas nocivas. Y hay una práctica nociva todavía muy extendida en la región, que es el matrimonio de niñas. Una de cada 4 mujeres, de cada 5, está casada o unida antes de los 18 años, la mayoría mujeres y niñas pobres, rurales, y esta es una práctica que hay que hablar y que también tenemos la responsabilidad como países y como agenda regional de terminar, ¿no? Muy bien. Tenemos algunas preguntas ya del público, así que... Entschuldigung, ich habe mich total... wir haben einige Fragen schon vom Publikum hier auch vorbereitet für Sie. Die erste geht an beide.
Die erste Frage, Entschuldigung, Sie hatten das noch nicht auf. Die erste Frage geht an Sie beide vom Publikum. In dem Dokument zur feministischen Entwicklungspolitik, das Strategiepapier, geht es auch um postkoloniale und antirassistische Entwicklungspolitik. Welche Aspekte sind bei der Umsetzung dieses Ansatzes für Sie am wichtigsten? Vielleicht beginnen Sie, Frau Schulze. Ja, ich glaube, es ist ganz wichtig zu sehen, dass es eben auch eine Geschichte gibt und dass wir mit vielen Ländern, mit denen wir partnerschaftlich zusammenarbeiten, historische sozusagen eine Geschichte miteinander haben. Und gerade der Kolonialismus ist in vielen Ländern noch sehr prägend. Es ist noch sehr präsent in den Gesellschaften. Und das wahrzunehmen, wirklich einander zuzuhören, darauf zu achten, was kommt so rüber, als würden da wieder kluge Männer aus dem globalen Norden Menschen im sogenannten globalen Süden erklären, wie die Welt funktioniert. Darauf sehr genau zu achten, ist mir wichtig. Es sind teilweise gar nicht, oder es ist vielen teilweise gar nicht bewusst, mit welcher Attitüde sie da auftreten. Es wird aber wahrgenommen und es kommt an. Und deswegen müssen wir das immer wieder hinterfragen. Wir müssen diesen Drang, den es manchmal gibt, anderen zu erklären, wie die Welt funktioniert, zurücknehmen, darauf achten und die Projekte partnerschaftlich voranbringen, so voranbringen, dass sie wirklich in den Gesellschaften verankert sind. In Lateinamerika, wir haben eben darüber gesprochen, das Aufnehmen, das Wahrnehmen, was es in den Gesellschaften an Bewegung gibt und das dann wiederum verstärken und voranbringen und nicht meinen, dass die Lösungen, die wir im Steuerrecht hier haben, genau die gleichen sein müssen in Lateinamerika, sondern wirklich die Unterschiedlichkeiten wahrnehmen. Das ist was mir sehr wichtig ist, weswegen das eben auch Teil der Strategie ist. Die Frage war an beide gerichtet, deswegen vielleicht können Sie da kurz noch ergänzen. Sí, yo creo que definitivamente el gran aporte de América Latina y el Caribe es la interseccionalidad. Es decir, lo primero, y en eso hemos estado trabajando desde luego con los países, es romper el silencio estadístico. Lo que no se mide no existe a veces, y no se cuenta. Entonces es sumamente importante poder trabajar con los sistemas estadísticos nacionales para tener los datos desagregados y ahora los esfuerzos que estamos haciendo es que también sean georreferenciados, o sea, que puedan, digamos, generar información para mejores políticas públicas y mejores políticas públicas para resultados, ¿no? Lo segundo, que además, pues, obviamente es algo que viene ya desde los años 70, 80, es que nos lo dijeron. Definitivamente las feministas del norte tienen muchísimo que aprender del sur global, ¿no? Hay mucho que escuchar. América Latina y el Caribe es una región que alojó la primera conferencia mundial sobre la mujer en México. Por cierto, la siguiente conferencia regional sobre la mujer, pero que va a ser 50 años después, va a ser en el año 2025, va a ser en México. Ojalá que nos podáis acompañar. Y esta mañana en la Embajada de México se conversaba justamente sobre la importancia de que el diálogo sea un diálogo entre iguales y que para eso hay que generar, como de alguna manera decía Bertolt Brecht, un piso para estar, digamos, los que están en diferente altura puedan dialogar en igualdad de condiciones. Entonces, creo que esta idea antirracista, decolonial, trae con mucha claridad el hablar de poder, ¿no? No solamente cuando hablamos de transformar nuestras sociedades y nuestras economías, se trata de representación, se trata de identidad, quienes entran en la conversación y quienes no entran, saberlo. Y segundo, es un poco cuando decimos no dejar a nadie atrás, y en la Agenda Regional de Género este es un principio muy claro de que estamos hablando definitivamente de las mujeres en su diversidad y también intergeneracionalmente. No hay que hablar de las niñas, este es uno de los pilares claves de la Plataforma de Acción de Beijing. Hay que hablar de las adolescentes, de las jóvenes, de las mujeres con las mujeres indígenas, con las mujeres afrodescendientes, con las mujeres de la diversidad LGBTQ y más, o sea, y definitivamente lograr un piso de igualdad
implica tener estas conversaciones porque, y esto es lo que aporta justamente el principio de interseccionalidad. Antes hablábamos de discriminación doble o triple. Lo que pasa que cuando se suman señas de discriminación o desigualdad, impactan. Y la gran paradoja y la gran oportunidad que tiene América Latina y el Caribe, y esto lo han dicho muchísimo las feministas indígenas y las feministas afro, nosotras no somos un grupo vulnerable, ¿no? No queremos que se nos trate como beneficiarias, somos actoras del cambio, somos protagonistas climáticas, somos protagonistas de esta transición. Entonces, lo que necesitamos es generar condiciones para no estar vulnerabilizadas, ¿no? Porque definitivamente el talento y la capacidad está ahí. Entonces, creo que América Latina y el Caribe aporta una conversación. Ahora venimos de la Comisión del Estatus Jurídico de la Mujer en Nueva York y definitivamente es una región que junto a Europa está defendiendo muchos valores globales en materia de igualdad, esos bienes comunes, y creo que este diálogo que va a haber en julio entre Europa, América Latina y el Caribe, pero desde luego esta nueva ronda y este compromiso mucho más sustantivo en materia de cooperación al desarrollo, pero también cooperación triangular, cooperación científica, cooperación a través de proyectos bilaterales, pero también mover a la Unión Europea porque tenemos que hablar del marcador de género, tenemos que hablar del financiamiento de la igualdad. Y eso pues valoramos muchísimo, ministra, de la política alemana, que habéis puesto el financiamiento, la institucionalidad y definitivamente la representación en el centro de la conversación, ¿no? Frau Schulze, eine Frage, die mir da noch bleibt. Wie kann man es schaffen, wirklich auf Augenhöhe zu arbeiten, wenn man als Geber da ist, wenn man wirklich auch seine Ressourcen bestimmen muss, ne, bei Investitionen in Projekten? Ja, das ist nicht einfach. Das muss man sich auch immer wieder bewusst machen. Wir sind natürlich diejenigen, die auch Geld geben. Aber wenn man sich das bewusst macht und wenn man die Projekte erfolgreich machen will, und das ist ja unser Anliegen, wir wollen erfolgreiche Entwicklungspolitik hier machen, dann geht es nur darüber, dass man in einem intensiven Dialog miteinander ist, dass man genau versteht, wie funktionieren die Gesellschaften in Lateinamerika, in der Karibik zum Beispiel, was hindert eigentlich daran, Frauen zum Beispiel gleichberechtigt zu beteiligen, wo sind die Ursachen und wie können wir sie gemeinsam angehen. Und das ist das, was man miteinander erarbeiten muss. Deswegen gehen die Projekte oft auch nicht so schnell. Ja? Also ich kann nicht erwarten, dass eine so tiefgreifende Veränderung einer Gesellschaft innerhalb von einem Jahr funktioniert. Aber das wissen wir ja auch in Deutschland. Ja? Also das Wahlrecht für Frauen ist den Frauen nicht geschenkt worden. Es ist mühsam erkämpft worden über viele, viele Jahre. Dass Frauen ein eigenes Konto haben dürfen, das ist die Generation meiner Mutter. Das war 68, 69, wo man eben nicht mehr vom Mann abhängig war. Dass Frauen selber einen Arbeitsvertrag unterschreiben durften, ja, ist auch noch nicht so lange her. Dass Gewalt in der Ehe verboten wurde, noch nicht so lange her. Wir haben selber in unserer Gesellschaft wirklich teilweise Jahrzehnte gebraucht, Dinge zu verändern. Und das sich immer wieder bewusst zu machen und langfristig, kontinuierlich auch gemeinsam zusammenzuarbeiten, dann in der Entwicklungszusammenarbeit, das ist das, was ich unter partnerschaftlich dann auch verstehen würde und wo wir eben gemeinsam auch voneinander, miteinander lernen und auch wirklich Gesellschaften voranbringen. Und deswegen sich die Zeit gönnen, das braucht eben Zeit, solche grundlegenden Veränderungen, und eben im Dialog bleiben, nicht glauben, dass wir die Lösungen wissen, nur weil es auf eine bestimmte Art und Weise in Deutschland oder in Europa vorangegangen ist, sondern neue, andere Wege zulassen, die vielleicht oder hoffentlich schneller gehen, weil wenn wir in der Geschwindigkeit weitermachen, in der wir im Moment Gleichberechtigung voranbringen, dauert das natürlich noch sehr, sehr lange. Und wenn man sich die Problemlagen der Welt anguckt, ist jedenfalls meine klare Überzeugung, wir haben jetzt nicht mehr unendlich viel Zeit. Also wir müssen auch gucken, dass wir schneller werden, und das geht nur, indem wir gemeinsam vorangehen. Ja. Sie sprechen über Gemeinsamkeiten. Die nächste Frage vom Publikum: Wo sehen Sie gemeinsame Interessen zwischen Deutschland und Lateinamerika und der Karibik, und wo ergänzt man sich?
Oh, da könnte man jetzt einen ganzen Abend zu machen. Wo haben wir gemeinsame Interessen? Wir haben gemeinsame Interessen an ganz grundlegenden Dingen. Es ist eben schon angesprochen worden von dir, die Frage des Klimaschutzes, des Schutzes der biologischen Vielfalt. Da hat Lateinamerika eine ganz zentrale Rolle in der Welt durch die großen Waldgebiete, durch diesen enormen Anteil an biologischer Vielfalt, der dort noch vorhanden ist das für die gesamte Welt wichtig, wie dort mit diesen Ressourcen sozusagen weiter umgegangen wird. Und wir haben ein gemeinsames Interesse daran, diese Ressourcen zu erhalten, auszubauen, wieder weiter voranzutreiben. Die Menschen, die in den Wäldern leben, für die Perspektiven zu schaffen, dass sie mit und von dem Wald auch so leben können, dass das nachhaltig ist. Wir haben gemeinsame Interessen in wirtschaftlichen Fragen. Die Länder Lateinamerikas haben in vielen Bereichen sehr viel Sonne, sehr viel Wind. Sie sind in der Lage, die Rohstoffe der Zukunft zu produzieren, zum Beispiel Wasserstoff. Und das wirklich auf nachhaltige Art und Weise. Das ist für uns für Handelsbeziehungen total interessant. Die Länder Lateinamerikas sind sehr reich an Rohstoffen. Wir waren es über Jahrhunderte gewöhnt, billig an Rohstoffe heranzukommen und die hier bei uns weiter zu verarbeiten. Wir werden neue Arten der Beziehungen brauchen, die der Welt ermöglichen, weiter aus diesen Rohstoffen auch etwas zu machen, ohne dass das auf dem Weg weitergeht wie bisher. Es wird auch Entwicklungen, es muss Produktion von Düngemitteln zum Beispiel, erste Verarbeitungsstufen auch in Lateinamerika geben. Es wird Wertschöpfung dort generiert werden müssen. Es müssen Arbeitsplätze für die vielen, vielen jungen Leute in den Gesellschaften entstehen. Und auch da sind wir miteinander verflochten, haben wir Interessen an dem Austausch, an der Zusammenarbeit miteinander. Wir haben Interessen dabei, in Friedensprozessen zusammenzuarbeiten, die Erfahrungen aus Lateinamerika zu nutzen. Es gibt so viele Kriege auf der Welt. Wir hier stehen sehr stark gerade unter dem Eindruck des Kriegs Russlands gegen die Ukraine, aber es gibt noch viele weitere. Also da auch mit den Erfahrungen aus Lateinamerika zu versuchen, positiv Friedensprozesse voranzubringen. Und das sind jetzt nur wenige Beispiele. Ich glaube, wir könnten einen ganzen Abend über diese Verflechtungen und über diese Gemeinsamkeiten und auch in Interessen, die wir aneinander haben, zu reden. Bemerken Sie ein erhöhtes Interesse jetzt, wo auch der russische Krieg in der Ukraine die Welt, die geopolitischen Mächte verändert hat? Sehen Sie, dass es jetzt neues Interesse gibt? Die Region war immer ein verlässlicher Partner von Europa, von Deutschland, aber jetzt kommt es so richtig in Schwung. Haben Sie das Gefühl, dass man das wirklich auch wahrnimmt in der Region? Desde luego yo creo que el gran aprendizaje que tuvimos a nivel mundial con la pandemia por COVID es que ningún país se va a salvar solo. Y dos cosas que América Latina venía conversando ya y diciendo, y desde luego desde la agenda regional de género y diferentes agendas que trabajamos con los Estados miembros, es efectivamente la idea de que tenemos que ir hacia un mundo con igualdad y sostenibilidad. Y la agenda de igualdad y sostenibilidad es una agenda común e inconclusa. Entonces creo que el interés renovado, y que lo muestra esta conversación que estamos teniendo esta semana, que está teniendo Alemania, que está teniendo Europa, de abrir una conversación mucho más estratégica, porque al final del día pues somos los países de ingresos medios, los middle income countries o los países en transición, los que vamos a defender los bienes públicos globales, ¿no? Y los bienes públicos globales son la paz, son la sostenibilidad climática, los bienes públicos globales son estos sistemas de bienestar, estos estados de bienestar y estos estados de derecho. Entonces yo creo que es sumamente importante esta conversación y esta mirada, que además para América Latina, y lo vamos a estar conversando también mañana aquí, es también un cambio en el modelo de producción. O sea, América Latina no puede seguir dependiendo de una industria principalmente extractivista y de una industria efectivamente que ha deteriorado muchos de los elementos de desarrollo. Entonces, creo que hay este interés común, hay una agenda de igualdad que está muy en la mesa.
lo hablaban también los embajadores de Brasil, México, el Ministerio en la inauguración. Hay grandes oportunidades. Creo que gran parte un poco de lo que a mí me enseñó el feminismo también cuando llegué a América Latina en los años 90, después de la epidemia del cólera, llegué al Perú en el año 91 y es esta idea del optimismo y de poner en el centro la vida, ¿no? Entonces creo que hay una gran capacidad de resiliencia, hay una gran capacidad en términos de somos una región que contribuye muy poco con las emisiones, por ejemplo, de efecto invernadero. Sin embargo, es una región, y la ha mencionado la primera ministra, Mia Reilus, en fin, que es una región que tiene mucha penalización en materia de arquitectura financiera internacional. Entonces, hay grandes oportunidades para esta colaboración, una colaboración donde definitivamente lo que se está buscando, y por eso es tan importante el ámbito de las Naciones Unidas y el ámbito que puede jugar la CEPAL como comisión regional, es, y lo decíamos hace un par de días también, úsennos, ¿no? Este mecanismo donde tenemos los Estados miembros, todos los de América Latina y el Caribe son Estados miembros de la CEPAL, pero también está Canadá, está Estados Unidos, está Alemania y definitivamente Noruega, España. Entonces hay mucha posibilidad de hablar de una cooperación que efectivamente acumule sobre lo que ya se ha hecho bien, porque yo creo que hay muchas cosas que se han hecho bien y que se están haciendo bien, que transforme aquello en lo que no habíamos mirado con lentes de género y menos con lentes feministas. Y tercero, hay que invertir en igualdad. Este es un momento de invertir y es una región que hizo grandes esfuerzos en materia educativa, pero necesitamos invertir mucho más, incluido en el tejido organizativo de las organizaciones de mujeres y feministas. Tenemos un fondo en la propia Conferencia Regional sobre la Mujer, un fondo para organizaciones de mujeres y feministas, todavía con muy poquito financiamiento. Y tenemos un fondo también en materia de pueblos indígenas que cumple 30 años. Entonces, en fin, creo que financiar los fondos que también promuevan el tejido organizativo y reactivar la alianza estratégica, y por eso pues, estamos muy contentas con este gran que tenemos ahora mismo con Alemania, porque justamente lo que busca es decir cómo articular mejor y cómo conversar mejor entre esta agenda de BMZ y la agenda regional de género. Sabemos que es complementaria, pero necesitamos saber en qué y en qué podemos ir más allá. Y tal vez donde necesitamos ir más allá es en esta idea que acabamos de proponer en la última conferencia regional sobre la mujer, que es la economía del cuidado, ¿no? Es esta idea de articular la sociedad del cuidado, generar un sector dinamizador de la economía que todavía no existe en la región, que en Europa existe, pero todavía necesita mucho más, y donde definitivamente será un camino y un aprendizaje conjunto, porque a veces lo que ocurre con estas políticas es que no tenemos muchos referentes. Somos la primera generación, como decía usted, que hemos tenido acceso a la educación o acceso a empleo. Todavía hay demasiadas primeras mujeres presidentas en sus países o en sus empresas o en sus ministerios. Entonces, es un cambio que definitivamente, y creo que tener esta posibilidad de ir aprendiendo juntas y juntos es también sumamente importante, ¿no? También de los errores y de lo que no podemos repetir, ¿no? Claro. Frau Schulze, hier noch eine Frage. Vor kurzem wurde das Strategiepapier zu feministischer Entwicklungspolitik veröffentlicht. Wie geht es jetzt weiter? Ich glaube, mein Mikro ist aus. Was folgt jetzt auf operativer Ebene, zum Beispiel für die Durchführungsorganisationen? Ja, das stimmt. Wir haben die feministische Strategie veröffentlicht. Was jetzt kommt noch, ist ein Aktionsplan, in dem wir das nochmal etwas genauer machen wollen und genauer aufzeigen, um was es geht, der auch wieder so gemeinsam erarbeitet wird wie die Strategie. Und
Was aber schon passiert ist, dass wir jetzt die Projekte umsteuern. Was schon passiert ist, dass wir in den internationalen Organisationen umsteuern, dass wir Netzwerke voranbringen. In all meinen bilateralen Gesprächen spielt feministische Politik immer wieder eine Rolle. Das ist nicht mit allen Gesprächspartnern so ganz einfach, aber sie wissen es jetzt alle inzwischen schon, wenn sie mit mir sprechen. Also kommen auch viele schon direkt auf mich zu und sagen, ja, ich weiß, wir sind da noch nicht so weit, müssen da noch besser werden. Das spricht sich auch langsam rum und das ist genau das, was uns dann ja auch voranbringt, wenn ich mit Ministerkollegen spreche aus Ländern, die mir direkt zu Beginn sagen, ja, ich habe keine Frau in der Delegation, haben wir nicht drauf geachtet, tut mir leid, aber lass uns doch zusammenarbeiten, damit sich da was verändert. Dann merkt man, er hat seine Vorbereitung gut gelesen und weiß, dass das für mich ein wichtiger Punkt ist. Also da verändert sich gerade jetzt schon was, aber wir wollen den Aktionsplan auch nochmal mit allen hier diskutieren, weil das müssen wir auch wieder mit Partnerländern abstimmen. Da wollen wir wieder so einen Dialog auch führen, wie wir ihn zur Strategie geführt haben. Gibt es auch Projekte, die dann vielleicht ein Ende finden, wenn das nicht so durchgesetzt werden kann, wie Sie sich das vorstellen mit dem feministischen Ansatz? Ja, das Geld ist ja immer endlich, deswegen setzen wir Schwerpunkte und diese 4 Schwerpunkte habe ich gesetzt. Also ich habe gesagt, wir wollen eine feministische Politik machen, wir müssen Armut und Hunger bekämpfen, wir müssen etwas tun für die globale Transformation, also der Klimawandel zwingt uns dazu und wir müssen auch Gesundheitssysteme aufbauen. Das sind die 4 großen Schwerpunkte, die ich gesetzt habe und klar, dann müssen wir auch Projekte, die wirklich uns lieb sind, die wir dann trotzdem lassen müssen. Das ist nicht ganz einfach, aber so ist es mit Schwerpunkten, dass dann eben andere Sachen nicht mehr stattfinden können. Und das führt natürlich auch dazu, dass man nicht alle Projekte weitermachen kann. In Afghanistan zum Beispiel gerade eine ganz schwierige Situation, ein Regime, was die Frauen wirklich schlimm behandelt, wo wir international protestieren, wo wir uns von den Taliban jetzt aber auch nicht zwingen lassen, in unseren Projekten Frauen durch Männer zu ersetzen. Und das führt dann auch dazu, dass man nicht alles weitermachen kann. Aber wir können ja auch nicht dulden, dass Frauen einfach komplett aus dem öffentlichen Raum verschwinden, dass Frauen in unseren Projekten nicht mehr mitarbeiten dürfen. Also das ist immer auch eine Abwägung, das ist immer auch eine schwierige Diskussion, aber ja, es verändert was, sonst ist es ja nicht wirksam. Ja. Wir kommen zum Ende der Veranstaltung, aber für die abschließenden Worte, Frau Westmith, würde ich gerne nochmal auf eine Sache zurückkommen, die Sie in einer Studie der CEPAL gefunden haben. Also 17 Best Practices, die Sie für Außen- und Entwicklungspolitik identifiziert haben. Vielleicht können Sie uns zum Abschluss 2 oder 3 nennen, die wirklich wahrgenommen werden müssen, auf denen man ansetzen kann. Bueno, creo que varias las hemos ido conversando y fue increíble lo rápido que pasó y lo interesante que es esta conversación, que nos emociona, que nos apasiona y obviamente creo que una de ellas ya se ha conversado, se necesita tener una política de cooperación con claridad, con estándares, con normas, con proceso consultivo y con un cambio sustantivo. O sea, lo que vimos y en algunos países, no en todos, pero en algunos, y obviamente hay mucha esperanza con Alemania, porque sería entonces el BMZ se convertiría en términos absolutos, según los datos del CAT, de la cooperación de la ayuda al desarrollo, en el país con mayor monto en términos absolutos hacia la igualdad de género. Y este es un cambio importantísimo en un contexto donde estamos viendo retrocesos en el ámbito internacional. Entonces, creo que lo primero es el cambio empieza por la casa. El cambio hay que hacerlo en la propia institución, en el propio país. Aquí hay una política también de exterior feminista y hay que llevarlo a la parte normativa, institucional y también en los instrumentos, ¿no? Yo creo que a veces el demonio está en los detalles, dicen, este es un dicho en español, y yo creo que estos instrumentos de monitoreo, de evaluación, ¿no? Porque todavía muchas veces
la igualdad o el feminismo están los valores, pero cuando decimos cómo lo hacemos, cómo lo llevamos al terreno, cuáles son las soluciones, a quién tenemos que escuchar, a quién tenemos que involucrar, esto cambia. Entonces, claro, si en el futuro logramos incrementar el número de negociadoras climáticas o de fondos que van a las organizaciones de base, en fin, creo que es sumamente importante. Lo segundo es hay que medir, romper el silencio estadístico, tener instrumentos de seguimiento y de aprendizaje continuo, ¿no? Creo que esto también, y aquí queremos pues, invitar también a poder seguir aprendiendo y desarrollando este camino juntos y juntas para ir aprendiendo entre países y también involucrar en la conversación a quien recibe la ayuda de los fondos de cooperación, ¿no? Muy bien. Die abschließenden Worte von Ihnen, Frau Schulze. Wie blicken Sie in die Zukunft? Was nehmen Sie vom heutigen Tag, von dem Austausch hier mit Frau Guesmes mit? Naja, ich nehme erstmal wieder mit, dass es sich immer wieder lohnt, miteinander zu diskutieren. Ich fand auch die Fragen sehr interessant, die jetzt vom Publikum hier kamen. Und das ist wirklich wichtig, diese Diskussion fortzusetzen. Das ist nicht selbstverständlich, dass wir eine feministische Entwicklungspolitik, dass wir eine feministische Außenpolitik machen. Wir sind damit zwar jetzt sehr schnell sehr bekannt geworden, aber damit ist noch nicht wirklich die Welt verändert, sondern jetzt geht es darum, und das ist eben schon gesagt worden, dass das Handeln verändert wird, dass wir in den Institutionen etwas verändern, dass wir Zusammenschlüsse organisieren, dass Frauen sich in Netzwerken organisieren, dass wir die Mittel in die richtige Richtung lenken, dass die Rechtsetzung sich verändert. Also das ist noch eine ganze Menge Arbeit und deswegen will ich nochmal ausdrücklich allen sagen, die uns hier zuschauen, die mit dabei sind, die hier Fragen gestellt haben, machen Sie mit. Es gibt ganz viele Möglichkeiten. Es gibt in der Entwicklungszusammenarbeit viele Möglichkeiten. Es gibt im politischen Raum viele Möglichkeiten und das zeigt der Abend heute wieder. Wir brauchen Mitstreiterinnen und Mitstreiter, auch ausdrücklich Mitstreiter. Wir brauchen auch Feministen, wir brauchen auch die Männer, die sich dafür einsetzen, dass die Gesellschaften einfach besser werden. Die Herausforderungen, die wir als Welt haben, sind so groß. Wir haben gerade so viele Probleme gleichzeitig. Wir kämpfen mit den Folgen von Covid, wir haben den Klimawandel, wir müssen uns anpassen und wir müssen die Treibhausgase reduzieren, wir müssen unsere biologische Vielfalt erhalten. Wir haben so viel, was sich gerade parallel ändert. Da brauchen wir alle mit an Bord und da können wir auf das Potenzial, auf das, was Frauen mitbringen, nicht verzichten. Wir brauchen alle in der Gesellschaft und deswegen müssen die Frauen, so verschieden sie auch sein mögen, mit all ihren Kompetenzen mit dazu. Sie müssen ernst und wichtig genommen werden. Wir brauchen sie für die Problemlösung und deswegen machen Sie mit, kämpfen Sie mit uns dafür. Vielen Dank, Frau Schulze, und vielen Dank Ihnen auch, wo immer Sie sind. Machen Sie weiter, hier auch bei der Lateinamerika-Karibik-Woche des Bundesministeriums für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung. Es gibt noch mehrere Veranstaltungen bis Freitag. Vielen, vielen Dank.